Zoo siab kawg nkaus tso tes tuaj txog peb lub zos pem no lawm mas yuav tau hais ob peb lo lus mas thiaj zoo siab mus tsev no yog tso tias tau ntev ntev lawm lauj, muaj ib puas ntseeg pem no tab sis peb tsis tau paub tsis tau pom li, tuaj txog lawm mas kuj zoo siab kawg nkaus li pawg ntseeg uas nyob rau peb lub zos Eureka ntawm no. Vajtswv foom koob foom hmoov pub rau nej txhua leej txhua tus kawg nkaus. Kuj pom hais tias peb pawg ntseeg ntawm no kuj pom muaj ntau tus ncej khov kho kawg, es lub tsev, lub tuam tsev kev Vajtswv ntawm no yeej tsis vau li, tsuas tias muaj cua los ntsawj peb lub tsev ntawm no los yuav sawv khov kho vim muaj cov ncej khov kho lawm. Kuj pom tias Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws. Kuv tsis paub hu nkauj, yog kuv hu nkauj no ces ntshe lub vij ntawm no yuav los ib vij nag ces ntshe cov ua hauj lwm no lawv chim chim rau kuv na yom. Ces kuv tsis hu nkauj tab sis uas kuv hais ob peb lo lus txhawb peb lub dag lub zog. Muaj ib hnub ces muaj ib tug uas txiv neej nws tab tom taug kev rau saum ib lub roob siab siab na yom. Ces lub sij hawm ntawd ces nws tsis nco qab ceev faj lawm ces nws nplees taws ces nws poob rau qhov tsua. Ces thaum nws poob ntawd no ces muaj ib yav ntoo lossis muaj ib ceg ntoo nyob rau ntawm uas qhov middle ntawm uas qhov thaj thiab qhov bottom ntawd no na yom. Ces lub sij hawm ntawd nws poob lawm ces nws txhais tes tuav nkaus tau uas tus uas ceg ntoo ntawd. Ces nws tsis paub ua li cas lawm lauj thaum ntawd na, ces nws qw tias, Vajtswv, koj nyob rau qhov twg lawm? Lub sij hawm kuv nij koj tam sim no lawm ntag lauj, koj nyob rau qhov twg? Lub sij hawm ntawd Vajtswv teb nws hais tias, Me tub, kuv nyob ntawm no. Ces nws tig nws tias, Vajtswv, tsis pom koj ne, koj nyob qhov twg lawm tiag tiag mas? Vajtswv hais rau nws tias, Me tub, kuv nyob txhua txhua qhov chaw li, kuv nyob ntawm koj ib sab ntag tam sim no na. Ces nws tias, Vajtswv, thov koj pab kuv rau kom koj muab kuv ua kom kuv nqes tau rau hauv pem teb ces kuv yuav pe hawm koj, kuv yuav mloog koj lus, kuv tsis ua neeg phem li ntag, kuv ua neeg uas tsim txiaj rau ntawm koj xwb, kuv yog tus ntseeg Vajtswv xwb. Yog li no ces Vajtswv hais tias, Me tub, yooj yim hais kawg nkaus tab sis ua puas tau mas? Nws tias, Tau xwb xwb li ntag. Yog tias koj cia kuv, koj muab kuv txo mus rau hauv av lawm ces kuv yeej yuav ua ib tug ntseeg zoo rau ntawm koj xwb. Yog li no Vajtswv hais tias, Me tub, yog koj ua raws li kuv hais no ces koj yeej yuav dim, koj yeej tau txoj sia tiag tiag. Yog li ces uas tus txiv neej ntawd txawm hais tias, Yog li no kuv tsis tau ua li cas. Ces uas Vajtswv hais rau nws hais tias, Me tub, tso koj txhais tes, yog koj ntseeg kuv ces tso koj txhais tes ntag. Yog li no ces tus txiv neej ntawd nws poob siab no yog txog tias uas nws tsis tau paub tias nws yuav ntseeg Vajtswv npaum li cas. Yog li no hnub no kuv qhia rau peb cov kwv tij phooj ywg uas nyob rau hauv peb pawg ntseeg hauv Eureka ntawm no hais tias tau ntev xyoo los lawm, muaj ob peb yig lawm xwb. Tiam sis lub sij hawm ntawm no Vajtswv hais rau peb pawg ntseeg ntawm no hais tias, Do you trust me? Koj puas ntseeg kuv? Yog koj ntseeg kuv, tso koj txhais tes rau ntawm kuv. Hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias peb tso peb txhais tes rau peb tus Vajtswv. Peb tus Vajtswv yuav coj nej txoj hau kev, peb tus Vajtswv yuav foom koob foom hmoov pub rau nej, es nej yuav loj hlob tuaj. Kuv pom tau hais tias nej yog pawg ntseeg khov kho rau peb tus Vajtswv lawm. Es thov Vajtswv foom pub rau nej sawv daws thiab. Tsis tas no xwb, kuv thiab thawj txwj laug Paj Zeb wb ob tug tuaj rau peb lub church Stockton tuaj, es wb yeej caw nej txhua leej txhua tus, yog tias nej tuaj tau rau hauv peb lub zos lawm, nco ntsoov hais tias peb tsev neeg yog nej tsev neeg tib yam nkaus, ces peb tsev neeg yog nej pawg ntseeg uas nyob rau uas Stockton nrad. Yog nej tuaj txog yog tsis muaj chaw pw, nco ntsoov hais tias tseem tshuav wb ob tug txwj laug thiab, nej hu tuaj rau wb, wb yeej zoo siab txais tos nej, peb yog tib tsev neeg rau peb tus Vajtswv xwb. Kuv pom hais tias wb tuaj ntawm no los wb lub siab yeej sov so vim tias peb muaj ib pawg ntseeg nyob rau puag pem no lawm. Kuv yeej paub ntsoov hais tias muaj nej, hnub no peb tuaj koom nrog nej sawv daws los wb pom tau hais tias peb txoj kev pe hawm Vajtswv zoo tib yam nkaus xwb, peb tib tug Vajtswv xwb, peb tib tsev neeg xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws nawb mog.